im nemu. Ak kiiō eṃōj ektaki ioon kidu donkey ko. Im menninmour ko rekōn ṃōk kōn aer eddo. Ekjab ko Innām alikkar bwe anij ko an ri-Babilon ejjeḷọk tokjāer. Koṃ ro iien Jekob, koṃ otemjej ro do rej mour wōt. Koṃwin roñjake eō, iar kōjparok koṃ jān ke koṃ ar ḷotak. Ña ij ami Anij, im inaaj kōjparok koṃ. Ṃae iien eo koṃ naaj rūtto im uwan kooḷ in bōrami. Iar kōṃanṃan koṃ im inaaj kōjparok koṃ. Inaaj jipañ koṃ im lọmọọren koṃ. Irooj ej ba, wōn eo koṃ naaj keidi ewōr ke āinwōt ña? Armej rej kōpeḷḷọk iep ko aer im lutōki gold. Rej kōḷḷā wōṇāān juon ri-jerbal bwe en ain bwe en kōṃṃane juon anij. Innām rej badikdik im kabuñ ñan e. Rej kōttāik im ej jutak ie, im ejjab maroñ make ṃakūtkūt jān e. Jo, eḷaññe juon armej ej jar ñan e, eban uwaake, ak lọmọọren e jān jorrāān. Koṃ ro ri jerọwiwi, koṃwin keememej men in. Koṃwin ḷōmṇak kōn men ko iar kōṃṃani. Koṃwin keememej men ko raar waḷọk etto. Koṃwin jeḷā bwe ña wōt Anij, im ejjeḷọk bar juon āinwōt ña. Jān jinoin ikar kwaḷọk wōt ta ko renaaj waḷọk. Etto wōt ke iar ba bwe karōk ko aō rejāmin jorrāān. Inaaj kōtōparki men ko ij ḷōmṇak im kōṃṃani. Ij kūrtok juon eṃṃaan jān rear, enaaj kāālōtlọk āinwōt juon eagle, im kōṃṃani men ko iar karōki. Ij ba men in, innām enaaj āindein. Koṃ ro ri-kipija. Im kautiej Israel ijo. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie wōnṃaanḷọk im kaṃṃoolol Anij. O Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. Koṃṃool kōn juon boñ eo ilo am kar kiki Irooj Jisōs ilo am kar kiki ejjeḷọk men in jorrāān ear waḷọk. Kōmij lo bwe kwaar jilkintok aṃ enjeḷ im bwe en kōjparok kōm. O Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jibboñin rainin. Koṃṃool kōn ke kōmij bar lo aṃ katōkaaḷ ioom. Koṃṃool kōn ke kōmij kōjerbal kōto in im jataiki 24/7 ejjeḷọk oṇāān. O kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj ilo rainin. Kōm kōṇaan bōjrak ijin im itok im kautiej eok Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke kōmij lo karijeraṃ ituruṃ. Koṃṃool Irooj Anij kōn rein nejiṃ Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij kōn jikin jikuuḷ ilo an rein nejiṃ etal im jibadek jikin jikuuḷ. Koṃṃool kōn ke renaaj pukot jeḷāḷọkjeṇ kwōnaaj letok mālōtlōt ioer. O Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn family kein am. Family kein am ilo both side Irooj Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Koṃṃool kōn mama im baba rein am. O kōmij kaṃṃoolol eok kōn auntie im uncle rein am. Koṃṃool kōn būbū im jiṃṃa. Koṃṃool kōn sister im brother. O kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñin rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn jikin jerbal. Koṃṃool kōn bwilliṃ. Koṃṃool kōn ṃani. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn plan kein am. Irooj Anij, kōm maroñ plan. Ak Irooj Anij, kwe kwōj bōktok jeṃḷọkin plan kein am. O kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwe in kwaar bōktok kōm jān Ṃajeḷ bwe kōmin juon wōt ilo enat in Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kōmij lo eḷtan peiṃ ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn leadership in, koṃṃool kōn Doctor James Marocco im aolepen staff in an Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kōm maroñ itok im pād ilo umbrella in eklejia in Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij, koṃṃool kōn Pastor Dan, Pastor Pete, aolepen staff in an. Koṃṃool kōn rūkaki rein ṃōttam, kōrā rūkaki rein, minister rein, im pastor rein. O, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. O, Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Ejabwe raan, ejabwe iien ñan am bwe kōmij lōñ kaṃṃoolol eok. A men eo eṃṃan in, kōnke kōmij maroñ sacrifice kōm ilo jibboñ otemjej im itok bwe kōmin keñtaan ānbwinnim, bwe kōmin pukot turin mejaṃ. Irooj Anij, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñin in rainin. Ilo am itok iien otemjej im lewōj ijo eṃṃantata ilo būruōm. A, koṃṃool Irooj Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. O, ilo arro itok bwe kōjro en jar kōn ṃadṃōd in, ilo arro jitōñ rear, jitōñ rilik, eañ, rak, bwe jar bwe Anij en kōrọọl armej rein, armej ro an Kings. Aiseia 43 im 5 eoon ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Minister Lunes, kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in? Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar Jisōs, koṃṃool. Ña ij jar im ij lewōj ṃadṃōd in ilo jukjuk im pād in. Kōmij jar, kōmij tōmak kōn an armej bwe Irooj Jisōs kwe eo kwōj bōktok armej ñan lọmọọr im kōmij jar, kōmij intercede kōn jukjuk im pād in bwe Irooj kwōnaaj kōrọọlḷọk north, kwōnaaj kōrọọlḷọk south, kwōnaaj kōrọọlḷọk east im west, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn armej rein, rein im rej pen būrueir, Irooj Jisōs, ilo Enid in bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, kōṃṃan bwe ren rōḷọk jān ta kein rej lokjak kaki. Kōmij jar lewōj north Enid, Irooj Jisōs. Come on, kajujeḷọk peim ñan north. Kōmij jar im kōmij claim-i north ilo etaṃ Jisōs. Kōrọọlḷọk armej rein jān north, rein im rej lokjak ilo mour, rein im rej pen būrueir kōn ta kein rej ṃad kaki ilo kajjojo raan. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj uññūr er, kwōnaaj kōnono ñan er. Uññūr būrueir, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ren kōṃṃan oktak ñan mour kein aer, Irooj Jisōs. Eḷaññe kwaar kōjerbal kōm, Irooj Jisōs, kwōnaaj barāinwōt bōktok er im kōjerbal er, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij claim-i north bwe Irooj Jisōs, armej rein ilo north renaaj belong to KC. Kajujeḷọk peim ñan north. Kōmij jar south ilo etaṃ Jisōs. Kōrọọlḷọk youth rein, rein im rej kōṃṃani crime kein, Irooj Jisōs. Jiroñ im likao rein rej pālele waan, rej ṃad ilo gamble, rein rej ṃad ilo dān in kadek, jikka kab uno kein rekajoor, Irooj Jisōs. Leḷḷap rein, eṃṃaan im jiroñ rein, Irooj Jisōs, kōrā rein. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrọọlḷọk er, kwōnaaj kōrọọlḷọk er, breakthrough through south. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe harvest in ilo south enaaj itok ñan Kings, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij call, ij kūr ilo etaṃ Jisōs bwe kwōn kōrọọlḷọk south Enid, Irooj Jisōs. Armej rein ilo south kōmij jar im kōmij claim-i ilo etaṃ, Irooj Jisōs. East, Irooj, kōmij jar ilo am kajujeḷọk peim ñan east im tōmak kōn armej rein ilo east. Jisōs, kwōnaaj kōrọọlḷọk er. Ña ij jar kōn ri-Ṃajeḷ rein. Ña ij jar kōn kajjojo group in armej, Irooj Jisōs, ri-Kilmej, ri-Mejiko rein im ri-pālle rein. Irooj Jisōs, kwōnaaj kōnono ñan er, kwōnaaj uñūr būrueir im kōṃṃan bwe ren oktak jān ta kein rej ṃad kaki ilo mour, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn stronghold, Irooj Jisōs. Breakthrough ñan east, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōrọọlḷọk, kwōnaaj kōṃṃan bwe armej rein ren rōḷọk jān lokjak, Irooj Jisōs. Kōmij jar im claim ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. West, kōmij jar im intercede kōn west bwe Irooj kwōnaaj kōrọọl armej rein ilo west. Ta kein im rej ṃad kaki ilo būrueir, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kōrọọlḷọk er. Kōṃṃan bwe west im armej rein ilo west, Irooj Jisōs, renaaj itok ñan Kings, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim, Irooj Jisōs. O, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. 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 Ilo arro itok bwe kōjro en jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein, ilo Holy Ghost night, ilo iien service kein an ministry kein. Ilo Jerbal 2 im 1 eoon, ke ej jet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur rej weaaktok im jok ioer kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnono kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Rikaki Damien, kōmro ke bōk mic in, wōnṃaantok im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jar. Irooj Anij, koṃṃool kōn jibboñōn in rainin. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar etaṃ Anij. Jar ijo kwōj pād ie. Anij, ña ij lewōj eṃṃakūt eo aṃ Irooj im kōmij kajjitōk kōn tōl eo aṃ Irooj im kajoor eo aṃ Anij, kwōnaaj lotok kōm Irooj. Kwōnaaj kōṃṃan oktak Anij ilo am tok iṃaan mejaṃ Irooj. Ña ij jar Irooj bwe kwōn jouj Irooj Jisōs im kōṃṃan bwe ilo am tok iṃaan mejaṃ Irooj kōmij obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Anij im kōmij jeḷā wōn eo kōmij kabuñ ñan e Irooj ilo am kobatok aolep iien Anij. Anij, lewōj iien service kein an King Worldwide Anij. Anij, bwe kwōn eṃṃakūt Anij kajjojo family kein im rej kobatok ilo iien service kein. Ña ij jar Anij bwe kwōnaaj iṃōke būrueir Anij, kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo mour kein aer. Anij, lewōj iien service kein an kajjojo ministry kein. Anij, ña ij claim e aolepen ministry kein Irooj. Lewōj group cell Irooj im family cell Anij. Anij, kōṃṃan bwe ilo am ippān doon Irooj im kalōk jerbal in, Anij, kwōnaaj jilkintok aṃ enjeḷ ḷaptata Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj Irooj. Ña ij jar Irooj, lewōj Jabōt ilo jibboñ ilo jota Irooj. Anij, Wōnje, Holy Ghost night Irooj, ña ij jar Irooj bwe eṃṃakūt eo aṃ Anij, kwōnaaj eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ Irooj. Kwōnaaj kōṃakūt kōm Irooj, kōṃṃan bwe kajjojo baaṃle ko im rej kobatok Anij, kwōnaaj loḷọk er Irooj, kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo mour kein aer Irooj Jisōs. Ña ij jar im ña ij claim e kajjojo family kein ilo aer kobatok im kabuñ ñan eok Irooj. Ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃakūt būrueir Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eñjake juon ta eo im rej jañin kar eñjake ilo iien kabuñ kein Irooj. Ña ij jar Irooj im kajjitōk kōn eṃṃakūt eo aṃ Irooj. Lewōj bar service kein bar juon alen ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist kōmij claim e eṃṃakūt kein aṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Hallelujah. Ilo kōjro itok bwe kōjro en jar kōn finance. Ilo arro tōmak 3.5 million ilo kajjojo allōñ ilo Dallas barāinwōt ilo Maui. 30,000 ilo Springdale, 20,000 ilo Enid, im 30,000 ñan deḷọñtok kein ñan FIC. Ilo Matu 6 im 11 eoon, letok ñan kijem rainin, Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj jān im nuknuk ko im ain bōk āinwōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in imaroñ mālejjoñe er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Kōrā rikaki Loin, kōmro ke wōnṃaantok im bōk mic in im jar kōn finance. Hallelujah. Jar kōn finance eo aṃ ijo kwōj pād ie. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij bar juon alen ilo jibboñōn in rainin. Kiiō kōmij kūr ñan eok Irooj Jisōs kōn finance. Kōmij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, jeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōnaaj letok ioon kajjojo family kein an Kings. Im ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm, jipañ kōm bwe kōmin armej in tiljek kōn men ko reddik, bwe kwōn maroñ in leke kōm kōn men ko reḷḷap. Eñin jar eo am ilo kajjojo jibboñōn otemjej. Kōmij jar Irooj Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan rein im rej tiljek ilo aṃ kōjeraaṃṃan er ilo kajjojo wiik, ilo am lewōj ñan eok ilo daily seed im barāinwōt tithe and offering im men in lewōj ko kajjojo. Kōmij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bar juon alen. Kiiō kōmij jar kōn 3.5 million ilo an Dallas Irooj Jisōs, tōmak kōn 3.5 ilo kajjojo allōñ. Ij jar bwe kwōn meet e men in aikuj in Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ren meet e joñan amount in im kwaar likūt ilo būrueir. Barāinwōt ṃōn jar in eḷap ilo Maui Irooj Jisōs, kwōnaaj raise up elōñ ri lewōj Irooj Jisōs bwe ren maroñ in meet e joñan amount in. Ejjeḷọk aṃ kajoor im ejjeḷọk aṃ maroñ, eñin kōmij kūr ñan eok kōnke men otemjej rej itok jān eok im men aṃ lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. Ejjeḷọk juon men epen ñan eok. Kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar kōn 30,000 kajjojo allōñ ilo Springdale Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er Irooj, eḷapḷọk increase ilo finance. Kōmij kūr ñan eok Ilo jibboñin rainin kwōn jipañ er bwe ren maroñ in meet 30,000 ilo kajjojo allōñ. Kōmij barāinwōt jar kōn 30,000 kōn joñan amount in an FIC ilo kajjojo allōñ. Kōṃṃan bwe kōm aolep kajjojo extension kōm lo men in aikuj in ilo am maroñ in meet 30,000 ilo kajjojo allōñ bwe kōmin maroñ in kadiwōjḷọk elōñ rikaki Irooj Jisōs. Kōmij jar barāinwōt kōn 20,000 ilo Enid in Irooj ilo kajjojo wiik. Kōmij jar Irooj Jisōs bwe ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm, kōmin kile eok im kōmin lo eok ṃoktata ilo men in lewōj ko am. Kōmij jar bwe kwōnaaj raise up elōñ ri leḷọk Irooj Jisōs ilo Enid in. Kōṃṃan bwe kōmin lewōj ñan eok ilo am pokake im ilo am tiljek im lewōj ñan eok. Kōmij jar ñan kajjojo extension, kajjojo amount kein ilo būrueir bwe kwōn kōjeraaṃṃan e. Lewōj finance bar juon alen. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj Jisōs. Kōmij jar ñan eok ilo āt eo etaṃ. Koṃṃool. Amen. Amen. Ilo arro itok bwe kōjro en jitōñḷọk vision kein ruo, aolep ren ba 12/120, 530. Rikaki Junior, itok bōk mic in. Ilo jabōn kōnnaan 2, 9 im 12, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejjab bwe eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jen jar ippān doon. Irooj, kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok. Kōmij kotak vision in Irooj Anij, koṃṃool kōn 1,200 Irooj Anij, location kwaar letok ioon Marako Irooj Anij, ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool Irooj Anij kōn 120,000 disciple, armej renaaj itok ñan jerbal in. Irooj Jisōs, kiiō lewōj vision in an ri Ṃajeḷ. Koṃṃool kōn 500 campus kwaar letok ioon Pastor Dustin. Irooj Anij, kōmij jar im kōmij errā im juon wōt bōro bwe Irooj Anij kōmij tōmak kōn 500 location enaaj bōk jikin Irooj Anij. O kōmij itok im kwaḷọk aṃ kajjitōk Irooj ilo jibboñin rainin kwōn eọroñ am jar. Kōmij tōmak kōn 30,000 armej renaaj itok ñan jerbal in Irooj. Kōmij tōmak Irooj Anij kōn vision in kwaar letok ioon rikaki rein reḷap Irooj Anij. Koṃṃool kōn kajjojo aolep rikaki rein rej willing ñan kōdekdekḷọk kingdom in. Ña ij jar kōn mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ioon kajjojo rikaki rein Irooj Anij. Koṃṃool kōn vision kein kwaar letok ioon rikaki rein reḷap. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo arro itok bwe kōjro en jar kōn building project. Hallelujah. Ñe kwōj kappok im kwōj kōṇaan bwe kwōj rent to own, ekwe wōnṃaantak ñan ijo. Ej wōnṃaantak juon im represent e Ṃajeḷ. Wōnṃaantak juon im represent e Maui. Aolepen ekkal kein ilo, hallelujah. Ilo Sam 127 eoon, eḷaññe Irooj ejjab kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Deacon Juini, wōnṃaantak im jar kōn building project. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñin rainin ilo aṃ kotak building project Anij Jemām. Ij jar kōn Ṃajeḷ, ij jar kōn Irooj, ij jar kōn bwidej in Anij Jemām. Irooj, ij jar kōn aolepen kōbwebwe jikin jar in Anij Jemām, ij jar kōn Jimen, Palau, Irooj, Dean, Irooj, kōmij jar bwe Irooj kwōn jouj im kwaḷọk aiboojoj eo aṃ ioon eklejia in aṃ, Irooj, ij lewōj minister in, Irooj, ilo an jerbal, Irooj, ilo Ṃajeḷ eo Anij Jemām. Ña ij jar kōn kajjojo extension kein im rej kappok jikin jar Anij Jemām. Ij jar bwe Irooj kwōn jouj im kōpeḷḷọk iaḷ Irooj ilo aolep extension kein kajjojo im rej aikuj jikin jar. Ña ij jar kōn Hawaii Irooj Jemām. Irooj, ijekein im rej aikuj jikin jar Anij Jemām. Ij jar kōn owner rein Irooj ilo aer naaj kōpeḷḷọk jikin jikier Anij Jemām ilo am naaj deḷọñ. Irooj Jemām, kōṃṃan bwe kōmin jab kōḷḷā ak Irooj kōṃṃan bwe ṃōkein ren pay off Anij Jemām, kōṃṃan bwe Irooj kwōn jouj im jipañ kōm Irooj ilo jibboñin rainin kwōj reitok im lo eklejia kein kajjojo. Irooj ilo jibboñin rainin ña ij lewōj mainland in Anij Jemām. Kajjojo extension kein Irooj bwe kwōn jouj im jipañ kōm. Kwaḷọk aiboojoj eo aṃ ioon eklejia kein aṃ Anij Jemām. Kōmij aikuj eok, kōmij aikuj jipañ eo aṃ O Irooj Jisōs. Kōnke kwōj Anij in kōjeraaṃṃan, kwōj Anij in men otemjej. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe jabdewōt men ko kōmij jab maroñi, kwō maroñi ilo jibboñin rainin. O Irooj kōmij bar jar kōn eklejia kein bar juon alen ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs ña ij jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad itok bwe kōjeañ jar kōn rūkaki rein jined im jemed reḷap, Doctor James Marocco im Pastor Colin Marocco. Jar kōn Pastor Josh kab Pastor Jenen, Pastor John, Pastor Jamie Wonner, Doctor Janelle Marocco. Jar kōn team in ilo Dallas. Jar kōn Dallas bwe en hub. Jar barāinwōt rūkaki rein jined im jemed reḷap, Pastor Nan kab Pastor Pete. Jar kōn staff in aerro kobaḷọk ippān aolepen rūkaki rein ilo kajjojo extension. Hallelujah. Kōrā rūkaki, kōrā tikōn Rose Pink. O Jisōs, koṃṃool. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Ilo am itok im kajjitōk peim ñan pastor in im lewōj Doctor James Marocco im Pastor Colin. Lewōj family in aerro Irooj Anij. Ña ij lewōj president in ej overseas Irooj Anij. Ña ij jar kōn Pastor Josh Irooj Jisōs im Pastor Jene, Pastor Josh im Pastor Jane Irooj Anij, Doctor Janelle Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kōjerbal family in, ña ij lewōj team in aerro Irooj Anij. Ña ij jar kōn Dallas bwe kwōn kōṃṃan bwe Irooj Jisōs Dallas en juon jikin eo me enaaj hub Irooj Anij. Kwōnaaj kōṃṃan Irooj Anij jabdewōt wāween ko Irooj Anij, karōk ko aṃ kwōnaaj letok Irooj Anij. Ña ij jar im lewōj pastor in, doctor in jemām Irooj Anij, bwe Anij kwōn kōjerbal eḷapḷọk ñan family in an. Ña ij jar im lewōj men in aikuj kein aerro, barāinwōt kōttōpar kein aerro. Ña ij jar kōn plan, ña ij jar kōn idea, ña ij jar kōn reiṃaanḷọk kein aerro ilo iiō in Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en ankilaaṃ ilo men otemjej. Ña ij jar im lewōj erro ilo jibboñōn in rainin. Mekarta jet ro me eoktak kili er jān kilūm Irooj Jisōs, ak kōmij lo aer kea kōn ministry in an ri-Ṃajeḷ Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj jinoin aṃ pād ippāerro, jabdewōt plan ko Irooj Anij im erro ej plan e iuṃwin rainin Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe en ankilaaṃ ilo men otemjej. Ña ij jar Irooj Jisōs im lewōj rein rej lead e ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Staten im Pastor Pete Irooj Anij. Lewōj family in aerro, ajri rein nejierro im jibwierro, rūtto rein jineerro im jemāerro Irooj Anij. Ña ij jar kōn continue recover, ña ij jar kōn continue in kemour, kwōnaaj jinoin aṃ letok ioer Irooj Anij. Ña ij jar im kōrḷọkwōj erro iuṃwin rainin. Ña ij jar kōn plan ko aṃ erro pād jān kōṃṃani iuṃwin rainin bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj tōl erro im kōṃṃan bwe Irooj Jisōs men otemjej erro enaaj kōṃṃani iuṃwin rainin renaaj itok wōt jān ankilaaṃ Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj team in aerro ilo Enid in Irooj Anij. Ña ij jar im lewōj Keep Up Faith im Keep Up Leadership, Signs and Wonder Irooj Anij. Kwōnaaj jinoin aṃ letok ioerro Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn kōjerbal erro, lewōj aolepen rūkaki rein ilo leading extension, barāinwōt aolepen church pastor im church minister ilo am jutak ilikerro Irooj Anij im family kein aer. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj erro iuṃwin tōl kab aiboojoj aṃ. Ña ij jar bwe ta ko me ri-kōjdat eo ekar kajjioñ itok im letok ioerro, ña ij jar bwe kwōn cancel e im bōkḷọk jān erro, letok kakkije ioerro. Ña ij jar Irooj Anij im lewōj schedule kein aerro ilo iiō in im kōttōpar kein Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe ren fulfill ilo iiō in. Ña ij kaṃṃoolol im ña ij nōbar eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, ta in ej bōk jikin ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ilo ad itok bwe kōjro en jar kōn aolepen ministry kein. Hallelujah. Ñe kwōj involve ilo ministry, wōnṃaantak. Hallelujah. Deacon Winton, bōk mic in im jar kōn aolepen ministry kein, jar bwe Anij en increase rein rej pojak in involve ilo ministry kein. Hallelujah. Jouj jar. Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Irooj, kōmij jar im ajewōj aolepen head rein an ministry kein Anij, rein rej sacrifice er ñan kōṃṃani jerbal in aṃ Anij. Irooj, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ministry in an ajri jidik rein Anij. Kōmij jar kōn Sunshine Ministry Anij. Kōmij jar kōn pastor in jinōm Anij im head in an Sunshine Anij. Kōmij jar kōn deacon rein, Deacon Edmund im karijeran Anij. Kōmij jar kōn kajoor ioerro Anij. Kōmij jar kōn revelation ioerro Anij. Kōmij jar kōn reiṃaanḷọk ilo erro Anij. O Irooj Anij, ñan aer tōpar ajri jidik rein Anij, ej foundation eo jinoin Anij. Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Lewōj ministry in an youth rein Anij. Kōmij jar kōn youth jidik rein Anij. O Anij, kōmij jar ilo Ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ Anij, ren jab ṃad kōn ta kein me laḷ in ej kōṃṃan er Anij. Irooj kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol pād ippān tikōn Rani im kōrā jeran Anij. Ilo aerro reach out ñan tōpar youth rein ilo north, south, east and west ilo Enid in Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Leḷọk ñan erro idea reiṃaanḷọk Anij, kōttōpar Anij. Ilo aerro witness ñan youth rein Anij, bōktok er ñan jerbal in aṃ Anij. Ukot er jān ta kein rej ṃad kaki. Irooj kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Lewōj ministry in Anij, young adult Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn rūkaki Jani im kōrā jeran Anij, kōmij jar kōn iien kabōd rein Anij. Ta kein me rej struggle kaki Anij ilo marriage Anij, ilo mour in family Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin bwe kwōnaaj ukot mour kein aer Anij jān ta kein rej lokjak kaki Anij ilo mour Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kwōnaaj transform er Anij im ukot er ñan jerbal in aṃ Anij. Kōṃṃan bwe ta kein me rej ṃad kaki Anij ilo laḷ in Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok er im kūnoortok er ñan jerbal in aṃ Anij. O Irooj Anij kōmij jar im lewōj ministry in an kōrā Anij, kōmij jar kōn officer rein an kōrā rein Anij, ñan tōpar kōrā rein ilo jukjuk in pād in Anij, ta kein me rej ṃad kaki. O Irooj Anij kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok er ñan salvation Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol kōn kōrā rein Anij. O Irooj Anij lewōj er ilo aer tōpar er Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Lewōj eṃṃaan rein kajjojo Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol kōn officer rein Anij, eṃṃaan pastor in jemām Anij, ilo aṃ reach out im tōpar eṃṃaan rein Anij. O Irooj Anij kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Letok ñan kōm idea Anij, letok ñan kōm mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ Anij ñan am reach out im tōpar er im bōktok er ñan jerbal in aṃ Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Lewōj aolepen ministry kein kajjojo Anij. Ministry eo edik ñan ministry eo eḷap ilo eklejia Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol bar juon alen. Ilo etaṃ, ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen and amen. Amen. Ñe kwōj pād ilo nañinmej, wōnṃaantak, epād rūkaki rein ñan aer jar ioṃ. Hallelujah. Hallelujah. Kōrā rūkaki Mila, kwōmaroñ ke bōk ṃaik in jar kōn nañinmej? Rūkaki ro, bōk wheel in im jar ippān rein. Kōmij jar. Hallelujah. Ṃaan mejaṃ Anij eḷapḷap ilo jibboñōn in rainin, ilo aṃ tok bwe kōmin kōttāik kōm im kūr ñan eok bwe kwōj Anij in uwaak. Ilo kajjojo rein im rej pād ilo nañinmej Anij, ilo am jar kake er Anij, ijoko rej pād ie Anij, aer metak, kōmij jar im claim im metak bwe kwōnaaj kadiwōjḷọk jān ānbwinnier ilo etaṃ Jisōs. Lewōj rein ilo hospital kein, lewōj rein ilo kapijuknen kein, rein ilo kalbuuj, ijoko otemjej Anij rej pād kōn metak im nañinmej, kōmij jar bwe ilo etaṃ Jisōs kwōnaaj kadiwōjḷọk nañinmej kein. Kōmij kūr ñan eok Anij bwe kwōj Anij in uwaak. Kwe eo kwōj kōṃṃan bwe armej ren ājmour Irooj Anij. Kōmij jar im kōnono ñan nañinmej bwe ren diwōjḷọk jān kajjojo ānbwin kein. Ilo am claim i cancer bwe kwōn kadiwōjḷọk. Ilo am claim i metak neck, metak lọje, metak bar, kajjojo ijekein Irooj Anij im rej bother e ānbwin kein Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj kadiwōjḷọk nañinmej kein. Rein raar kobatok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin im ewōr nañinmej ko ilo er Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj letok ājmour ioe. Lewōj kajjojo rein Anij im rej request kōn kemour Anij ilo social media Anij bwe kwōnaaj barāinwōt kemour er. Lewōj rein Irooj Anij im rej pād kōn metak kein Anij, ilo am kotak rūkaki rein Anij im rej pād ilo nañinmej bwe kwōnaaj kemour er ilo etaṃ Jisōs. Aet kōmij claim i ri-pitpit ko 39 Anij bwe kwōnaaj kemour armej rein. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe jibwe pein armej eo iturūṃ. Hallelujah. Ilo 1 Chronicle 16 im 11 eoon, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4:19, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Hallelujah. Kajjitōk pein armej eo iturūṃ ta men in aikuj an ilo wiik in. Hallelujah. Minister Lunej, wōnṃaantak im kōjeṃḷọke. Jenaaj wōnṃaanḷọk otemjej, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jibboñōn in rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj Jisōs im lewōj aikuj kein am, aikuj kein an kajjojo rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar kōn kajjojo rikaki, kōrā in rikaki, tikōn im kōrā in tikōn Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn ledik in ear kobatok. O Irooj Jisōs, kwōnaaj meet-i aikuj kein am. Ña ij jar kōn aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷaptata ilo būruōm. Aikuj ko me kōm armej kōmij jab maroñi. O Jisōs, ewōr unin am kar kobatok, kōmij itok kōnke kōmij kūr im ñūr ñan Anij eo an men otemjej, Anij eo ej Anij in kake ilo men otemjej, Anij eo obrak kōn jeraaṃṃan. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj meet-i aikuj kein an kajjojo ro raar jab maroñ kōṃṃane ilo rainin. Ri tōl ro jet im ro rej pād ilo jikin jerbal. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj barāinwōt meet-i aikuj kein aer. Leḷọk kajoor ilo ānbwinnier. Kōṃṃan bwe Irooj, jet ro renaaj witness ñan ri jerbal rein ilo jikin jerbal Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo family kein rein im rej pād ilo kapijuknen kōn utaṃwe, nañinmej Irooj Jisōs, ij jar bwe Irooj kwōnaaj uñūr er. Kwōnaaj uñūr er im ukōt men in aikuj kein aer. Lewōj aikuj kein an rikaki rein reḷḷap jinōm im jemām Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn aikuj kein an Doctor James Marako im Pastor Colin, ña ij jar kōn family in aerro. O Irooj Jisōs, lewōj family in an Pastor Dodson im Pastor Pete Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn aikuj kein an ajri rein nejierro im jibwierro. O Irooj Jisōs, kajjojo site pastor, site minister im kajjojo leading rikaki rein im rej tuning in Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj meet-i aikuj kein aer barāinwōt Irooj Jisōs. Ña ij jar kiiō kōn rainin bwe Irooj ilo am naaj jepeḷḷọk jān doon, ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ kwōnaaj pād ippem, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ilo am naaj etetal ilo kapoon in iaḷ kein, ijoko jabdewōt kōm naaj ilọk ie ḷọk O Irooj Jisōs, ilo shopping center im jikin jerbal, Irooj kwōnaaj pād ippem, kōjparok kōm, pād ippem. Kōṃṃan bwe ta ko ri kōjdat eo ear planning ñan kōm ilo rainin, Irooj ij jar bwe kwōn rupi. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin jab kabūroṃōj eok im kabūroṃōj kōm make. Kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōṃṃan bwe Irooj tōrerein kein am renaaj erakḷọk. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon, amen, amen. Thank you, thank you. Koṃṃool tata. Ilo etan rikaki rein, jinen ej jemed.